Kedamtang Paipai niphai hini arni Diphu rongsopi along kedo Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Hall along Diphu angkang auto kevek arat atum BJP along kachingbedun amei pamanpon. Kadokave bang 2000 sose auto kevek abangphu atum amethang auto penpen Diphu Sarada pathu aklam along pen auto kevek pachejengponsi Manja tovar krongthom kachetok along an pen nangchiruithusi Langkung Habe along an nangpalisi BJP along kachingbedun angthek chepaklang. Bangso ahut alohi sarpo aman pen KAAC CEM Tuliram Ronghang kachetongdun along KAAC Speaker Raju Tisso, MLA, EM, MAC pen danglok Agriculture Board Chairman Mahon Tisso setame chetongdun. Lasonthotsi Diphu Manja atovar akung along kedo BJP asai hem along setame BJP along kachingbedun amei pamanpon. Bangso ahut kadokave bang 200 sose APHLC pen Congress along klemsip atum methang asong che-osi BJP along chingbedun. Bangso ahut kachetongdun alohi sarpo KAAC CEM Ronghang pen kaningjepon ateng ke MP angbong pen Karbi Anglong arat akar-i Article 244A nangpivek nangji pu kipudun hai abang ke MP Amarsing Tisso anchotlang. Lapen anparta non kedobom APHLC arat atum komane han chojor chot pen setame tangka pachirungponlo. Lapen komane atum aphan amethang athengpi abagan pachejor chotsi song aphan kepaklemdun. Bonta non KAAC pen keklempon akejoi pen longle patta kipi ahut anta longle patta pacho-endun longle. Laso apap abang ke J I Kathar aputhaksi vangvekji pusi ningjepon. Alam pen kali, akam pen tame, Amarsing Tisso kehai tame, Parliament along pherere pin pen, arjap thip pen, Prime Minister, Home Minister, MP kedo-an, athengno, handbrake nangpivek nangji, kaningjedun abangphu ke komatlo ma, ilitum a-MP Amarsing Tisso ilitum iri chada kita. Longle patta, council pen kejoi kepiji aphan, pacho-endun longle, pachodengdun longle. Laso asai angdeng ke alangli tonsi melo. Halaso apap mo arnisi alangli long nangleji, rong mana ameng nangkuji pu hedi. Karbi atum asala thedo, sining leng tata, emehang chero apot, lang ali le thuta, akeng arkom chero apot, lake J I Kathar chero vekji, mo arnisi laso apap kedo ini. Pini, jingso meme pini han kachejor atum, 100 kachirung pensi, Sixth Schedule amen pen, alangli poisa kipidun kachirungdun. Pini jingso meme, alangli son sigun abagan kachejor pen, alangli poisa kipidun, pini jingso meme. Non APHLC atum kachingvai abang ke Dillai anta Greater Nagalim kasemarponji aphansi Nagaland merger kepamanji pusi kachingvai. Seta nelitum KAAC charitik abang ke Naga atum aphan longle pipe lapen pita nangne puta KAAC CEM Ronghang pen ningjeponthu. Hala nelitum kachingvai ke Nagalim merger. Non Nagaland len than thera mo than. Nagaland merger. Latum ke Dillai anta Greater Nagalim kapinchongji aphansi a-map, a-blueprint non jala salor de ko bela. Alang kagos non bape do. Press meet ta pi-etlo. Alangtum PTI, alangtum ke hala Dillai pen chenglo. Nagaland along si kedodunpo, Karbi Anglong dodetlo, Greater Nagalim kechekroi-dun, sita tin Karbi Anglong ilitum dotik ke, ilitum Nagaland dodun longle, lapen tutu thekthe, Naga atum aphan longle ilitum pipe, lapen pinang ni bang. J I Kathar mate APHLC atum akemang abang ke angtan pen kevang a-tribal aphan anke dimklong pek nangji pusi kemang. Setame Tuliram Ronghang dotik abang ke kaprek pen kevang a-tribal aphan ke longle pek thekthe. Lapen neli thilot aphi setame pek nangne. Athe ladak ke All India along kedo a-tribal atum aphan kali. Ladak ke Karbi Anglong, Karbi Kurpho mate Ejang, Tungjang, Kronjang, Hanjang lapen Lijang atum aphan alongle puta KAAC CEM Ronghang pen ningjeponthu. Orissa Karbi a-tribal pen kita lang jaga dolong po. Ho, kela, ho, Jharkhand pen kela, Adivasi a-tribal atum ate lang dolongji. Manipur pen kevang Kuki atum ta nangtolongji. Ho Nagaland pen kevang Naga atum ta tang rong le phelang nangcherai longji. Ho Meghalaya pen kevang Chungma, Khasi, Jaintia, Garo atum ta longle nangcherai longji. Longle patta pinangji, din krong tek nangji pu Tuliram Ronghang to tik ke tek pen lapen pipe don longle pu. Mo neli thirot aphi nangle chini unde dan don longle pu. Neli thirot aphi nangle don longle pu longle. Ete dak ke ilitum aphan tokdak. Paragraph 20 along pilo ketok. Paragraph 20 along ketok ke sub paragraph 1, 2, 3 kedo. Paragraph 20 ke tribal area right lo. Sita table isi hini kethom dolang. Table isi ke North Cachar district. Table hini ke Karbi Anglong district. Karbi Anglong ahavar si tokdak. Table kethom abang ke, dak abang pilo kipu, dak ke Bodoland Territorial Area pusi kipu. Amen sunglo, North Cachar Hills, Karbi Anglong, lapen Bodoland, Karbi Anglong ahavar, ladak ke All India kedo tribal ahavar kali, dak ke ilitum a-Karbi kur photo, Ejang, Tungjang, Lijang, Hanjang, Tungjang, atum alongle ahavar kali ma kalang don long itum. Bangso kachingbedun amei along ke-ongdung atum chetodunsi mesen pen pachunpon. News report, Harsing Ronghang, KTV News.